Ég held hreinlega að ég sé ekki tilbúin í pabba. Þetta bara í hreinskilin sagt. Svo hann er 10 ára. Leðan hún að tjá sig því. Það að leita hjálpa, þú veist. Er ég ekki að því? Hvernig gengur með kallinn? Þú gerir honum ljóst hver á heima hérna, er það ekki? Ekki reykja, ekki drekka, hvílast, taka tiltekinn líf sem ég mun ávísa á hann. Nei. Hérna. Ég líka bara að ganga með hjálmi eins og ykkur hálfviti. Ertu búin að ræða þetta við hann? Þau búið saman, ekki satt? Nei. Alls ekki. Hvar er hjóliði? Hvað? Ekki að væflast eftir í kringum hundin. Hann bítur.